Haikhe phaidi berama swnamna bagwi puila tamo tamo khaina nang chwng abono nailaino. Berama swnamna bagwi hinkhe obo hai gola no wngna nangnai. Nogo twi khokmani gola hinkhe wnglak. Tamni hinkhe nogo twi khokmani gola hinkhe patla. Obo hinkhe gola rwja, haini bagwi je berama swnamnani bagwi hinkhe berama gola no wngna nangnai. Haikhe golano obo hai khe chama thok phulnai, tamni bagwi hinkhe jate berama oro dakha hinkhe air jate habya twi khe omo hai khe chama thok kaham khe ma molinai golao, tola saka bising bebak omo hai khe jai khe ma phulnai. Chama thokni bisingo khe jesa phano wngo, jemon romni sorisa obo hai khe kaham kaham thok omtwi hai thok kaham ma phulnai. Omo hai khe phulwi satungo phwrano rankha khe taisa phulo. Haini hai phwrano, haini hai phulo, obo hai khe mang saltamswk bono ma phulnai chama thokno. Iko naidi bahai khe bisingo phul, iko naidi obo hai khe saka tola bebak bising kaham khe ma phulnai. Obo jate olo air habya twi khe berama dawi air habya twi khe ma phulnai khe naidi. Obo hai khe kaham khe ma phulnai. Obo khe phulmani yagulo satungo ma phwrannai, eko obo khe phwrankha naidi. Phwranmani yagulo taisa obo khe phulunai, haini hai satungo ma phwrannai. Obo hai khe eko naidi ranwi obo hai wngkha. Hwnkhe obo hai wngna nangnai, belai logi logi kisi a buya, belai kwran buya, naidi ano obo hai khe baling kwpla bai khe sakinai serai serai khe, jate bini bophorok kwrwi wngna twi khe. Obo hai khe baling kwpla bai sakinai. Saki bai paiwi naidi, obo hai wngkha, tabuk phaidi obono sunai, suphuru bo belai chomwi tongya, naidi eko obo hai khe sunai. Jemon 7 hoite 11 ba 12 second hai khe ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, eko naidi 7 second hai khe chomwi tisanai, tisawi twi sokorwi haino hai sunai, naidi. Ek, dui, tin, char, pas, soi, sat. Obo hai khe 7 second, 8 second ba 10, 11, 12, 12 jora twi rok second sunai. Belai twi o chomwi tongkha bo chaya. Twi hinkhe obo hai kosokwi thanai twi o sukha chanai, obo hai chomjagwi tongnai hinkhe oro no moila tongrwnai, haini bagwi oro sui bo kosok thanai ja twi wngna nangnai. Obo khe just sample sui phunukha naidi. Obo khe sunai kaisa kaisa tukiri no tin bar rok, omo khe 7 second, 7 second hai khe chom chomwi sunai. Eko naidi tei kaisa tukiri obo sukha. Obo khe suwi tin bar, tin bar, kaisa tukiri no tin bar rok suwi bono saklomo khe ba fan tola khe phwranai naidi eko twi kosorwi ma phwranai phwran phuru bo. Naidi eko, haini hai sukha, kaisa kaisa tukiri no tin bar rok ma sunai. Naidi eko, poriskar wngwi thangkha naidi. Eko naidi obo hai wngkha, tabuk omo khe ma phwran, ma twi ma rohornai. Eko naidi obo hai khe patla khe salawi ma tonwi bono horsa fan tola rogo tonma khe bo chao. Obo khe je bini saka sakani twi kakna twi khe bono phwranwi tongnai. Eko naidi bono obo hai khe yang yang patla khe salanai, eko obo hai khe horsa obo hai khe salawi ma tongnai patla khe. Saka sakani jemon twi kak kheno wngo, belai twi kak khe bo chaya, aboni bagwino satungo phwran khe chaya, omo khe saklomo salai ma tongnai bono. Naidi eko. Obo khe eko naidi, bono kaham khe yang yang pisarwi, obo khe patla khe pisarwi ma rwnai. Ta phaidi eko naidi horsani pore o hwnkhe obo hai wng thangkha, bo belai kwran buya, belai kisi buya, ojon no wngwi thangkha naidi. Omo no hwnkhe tabuk gola o danani ojon wng thangkha, bini je ranmani twi hwnkhe. Omswk khe phwrana nangnai bono horsa. Phaidi tak bahai khe gola o da chwng abono nailainai. Gola dana bagwi eko bahai khe je hasingsa ma nanai obo hai khe. Tamni hinkhe o jaga hasingsa o gola achuk rwnai, o gola jate bai thangya twi khe. Naidi bahai khe gola achuk rw, nugano eko obo khe gola achuk rwnai. Yang yang jate chap wngya twi khe, swk phuru jemon gola bai thangya twi khe obo khe achuk rwna nai hasingsa o khe. Eko naidi obo khe kaham khe achuk rwna nai. Omo khe eko bosta bai khe yang yang khobwi obo khe achuk rwnai soi khe achuk rwna sinai khe ta phaidi swklainai. Bono swkna phuru bo twrwk twrwk khe kisa kisa khe daui ma swknai belai kwbang kwbang ya. Swk phuru bo jai jai khe bono bas bas khe ma danai. Belai kwbang kwbang naui ahaino pisari rwkhe wnglak. Swk phuru obo hai khe je tight khe ma swknai, kunu jaga phano gap kwrwi twi khe, kaham khe gap kwrwi twi khe ma swknai, jemon air rok haiya twi khe. Gap wngkha hwnkhe ah jaga air hapkha hwnkhe berama chaya wngnai. Haini bagwi air kwrwi wngna bagwi bono kaham khe chaprwi, kunu jaga phano gap kwrwi khe bono ma swknai tight khe. Naidi bahai khe swk eko obo hai khe kisa kisa naui bas bas khe rwi ma swknai bono. Obo hai khe swkmang swkmang je golani totra jora khe bono swknai, haikhe last o je akran gurano a gola bokhorogo ma danai haini bagwi obo hai khe rwsamo khe akranno ma suknai je ano. Eko naidi twi kisa kisa obo hai khe khorowi obo hai khe gura khe ma suknai. Eko naidi bahai khe wng thangkha gura. Eko. Obo khe ma suknai rwsamo khe je ano eko naidi last o obo khe gura wng thangkha, hwnkhe na phaidi bono bahai khe swk norok nugano last o. Obo khe gola eko naidi bas bas khe eko tabuk naidi bahai khe bas bas wng thangkha swkte swkte gola pungwi. Haikhe Tiprasa rok nogo aswk tongyaui puji tongkha, hwnkhe obo hai khe berama swnamwi lakh lakh ajinani lama tongo. Tamo hwnkhe khe omo hai berama hwnkhe haino sogwi sumui thangya jinis, omo sel thangya jinis amtwi buya, tangwi hwnkhe Tiprasa rok berama kwrwi mui se chai maya haini bagwi obo swnam phano lab tongo. Omo kunu dino magana thangya jat haini bagwi puji tongkha hwnkhe achugwi tongyaui Tiprasa rok obo hai khe swrwngwi obo hai khe swnamwi lakh lakh ajinani lama tongo. Eko naidi paithago bwswk jora pungwi thangkha, nukkhana norok. Obo hai khe last o je gura sukmani, rwsamo sukmani a je a gura tabuk abono silwi rwnai o saka o, gola saka o eko naidi. Obo khe silnai, silwi o haino thaske lepwi ma rwnai bono. Nai naidi eko bahai khe lepe eko nugano, obo hai khe lepe ma rwnai bono. Eko naidi bahai khe lepe, obo hai khe lepe mani yagulo bo o jaga o saka o paper khaui ma rwnai. Paper jate kichik wngya wngna nangnai, kaham nai ma khanai. Naidi bahai khe paper rok kha, ha rok bahai khe sil, norok nugano paper ni saka phiya ha ma silpinai. Eko naidi obo hai khe tak tagwi obo hai khe lepe ma rwnai kaham khe. Eko naidi obo hai khe bas bas khe kaham khe yang yang swgwi ma rwnai bono, jate air habya wngna twi khe. Eko naidi kaham khe obo hai khe paper, jate paper kaham no swgwi ma rwnai. O paper saka no haino hai ha ma lepeonai, ha beraui. Naidi bahai khe norok nugano ha bahai khe lepe, eko naidi obo hai khe khaui sutil bai. Haikhe berama tongna bagwi eko obo hai khe nok ma tangnai. Naidi nok bisingo hakor bo khurna nango nugano norok. Eko naidi obo hai khe hakor khurnai, jate 1 hoite 1.5 foot ba 1 foot hai khe obo hai khe kuthuk khe ma khurnai. Khurui eko bo hai khe hasing rwi obo hai khe ma achuk rwnai. Eko naidi nukha, nugano norok eko nukkhana obo hai khe ha silwi rwmani. Eko paithago naidi ha silwi rimani kaham khe obo hai khe silwi ma rwnai jate air habya wngnani bagwi. Tei obo hai khe achuk rwui bono 3.5 hoite 4 mas tonwi rwnai.